Mela sok phailaio kha chwng le, Agartala mela. Nogo khai phai mali ang tini vlog aske samung pailaya. O thok damani petrol pump o se vlog khaima tong sio. Nogo ekdom busy. Ang bo tabuk bwrwi sikla rok bai tong mangkho tang hinwi gan bwsa kwrwi kho. Tam dress oi phai, tam dress oi phai, boni kisa. लग जैसे, लेकिन मुंडी फांसी बजेगा सामने की तरह, अंदर में लड़की जिंदा देख लीजिए, आप सब लड़की के साथ बात भी करके आइए, फोटो भी खींच लीजिए। Kiri to kai, kiri, kiri. Ekdom kusung amo belai. Kusung, kusung kiri wa. Oh my God. Sumani. Oh, ta ko pala ta ko ko. Hai tong, thang tong norok. Wngkha, wngkha. Mojit pati, mojit pati, mojit pati, apro last pati. Koita line nai de? Ek, dui, tin, char, panch. Panchta line. Panchta line, bwskango jago. Bokhorok mihimnai mo, ang hai samai tokha. Wa, wa khana rinani. Are. Oh, ice cream chalaijak. Ang simi machaya. Ang simi machaya. जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी वैसी। Naithokmani. Bai ni channel belai kheno content kaham norok nai nai di, nai khe norok sai mano bwswk kaham kaham vlog bo bini twi nai mane swlamwi tong. Khe support khaidi mono jotono. Hambai, hambai mwnai. Doko. Chat chagana. Ko chat phalnai mwkhang naisik naidi bo bwswk thaste. Sono chat sana America. Mano chat chaya pho. Masa phano. Ang saichung chanai. Jalebi, jalebi. Kusung kusung jalebi. Pura. Bwkhwnai rok kwrwi suko. Phaisinai. Police phaikha. Police rok rwkhlaina phaikha, 10ta bajikha hinwi phaisinai tabukle. So, tini khe sana muchungmani hai se ang tongthok mela, Anando mela khe chini Kokborok sakha tang khe tongthok mela thangwi ani subscriber kaisa bai malaikha. Hwnkhe ani subscriber aswk bangya se, haiphano masa musu naimani aborokno ano phai kok sabaikha, ang rwchapjak sukha, haiphano mane ang nervous bo wngsukha. Waisa phano ang ani subscriber rok bai haikhe phai kok sabaijak, tongsa siniya. Haikhe kok sabaijak, amo bagwi ang kok rok sana rwngya hai thangkha rwsa. Hwnkhe tei chwng thik kok saimaliya, chwng kok sai tongphuru. Ukologo alka borok phainai, bono bo siniya, ano bo siniya, alka borok phai chwngno disturb khlai rwkha, hwnkhe no chwng aswk kok rok saimanliya. Hwnkhe ang bono bung da swngjak swngjak ang saimaliya, video to kaliya, bung swngma rok hwnkhe. Ang ani kwkhwini swngkha chwrai sini bono hinwi, kwkhwi sao sini, kwkhwi khe bung bo mano khe, bini bumung Siyari hinwi sao ta. Hwnkhe mwnai Siyari belai belai khe hambai nwng ano support khai tongma bagwi, haikhe mang ano support khai tongdi sob somoi no, belai no hambai nono. Hwnkhe ani subscribe bangyani karon khe. Mane ani content ani nijini hinkhe to ang to abo try khai tongo kaham no khainani, hinkhe ang bo hamjagwi tongo. Haphano baksa teibo hai content nainai rok khe hamjakya ta. Hinkhe tangwi hamya hinkhe ani mobile, specially mobile, ani mobile bwswk khe hamya, bwswk khe dam kwlaini. Ulo last o phunukgwi nang nokna ani mobile ang tamo bai vlog khai. Hinkhe ani mobile hamya, space to full no full, ang video kolok kolok khe ri maya. Je nangmani kok rokno bo ang aswk thaske sai ri maya, ko mane speed khe mang ma rw slow khe rw ri maya. Aboni bagwi teibo ani content hamya khai wng thango ta, aboni bagwi bisi subscriber bariya. Tei kaisa hinkhe ani aswk support kwrwi. Akai buini hinkhe tamo hwnai, Facebook, Insta joto tongo, borok joto jaga share khlai bai wngkha, ani hinkhe kwrwi kaisa phano, ang Facebook jibon phano aswk payment thwngya kho, hinkhe Insta tongmani no ani mobile space full wngwi ang apps delete khaima paikha, hinkhe baksa bwsai rokni bo share khai wngkha, ani bwsai hinkha hinkhe bini no, bini aro share se khaina soya, mane waisa waisa ang jobordosti bini status rogo riro, WhatsApp status rogo, hinkhe bo bisi rosajakya amtwi share khaina rok hwnkhe lachijago. Bo ang vlog khaimani to bo kunu hwnya ta, hwnkhe bo bisi sitra ma rok khe rong rok khe rwkhe bo kwchajakya rwna soya bo. Aboni bagwi bo bisi share khaiya ta ani vlog channel rokno, hwnkhe bini Insta rogo, Facebook rogo rwya bo. Hwnkhe ang se waisa wuisu bini status, WhatsApp status o ri rwo. Hwnkhe ani bo ang niji bo rwjakya no, ang bisi video rok rwphano ani status rogo rwjakya ta ani WhatsApp rogo. Haini bagwi ani subscribe bo bariya, views bo bariya. Omono karon. Hwnkhe mobile bo hamya. Bwswk reason kwbangma nainani tei kaisa hwnkha hinkhe, parani hamjwk, parani hamjwk mane no nini time kwrwi kha, parani hamjwk je town side o tongwi hamjwk tongnai rok aram wngjak baio, but borokno para o tubui tongbai khe borok jibon phano tikiya, parani hamjwk rok bwswk kosto, borok buchi manglak, aboni bagwi kaijak pai khe ma khe kosto wngjak, hwnkhe town side o hamjwk kalainai rok khe borok khe kaijak pai se teibo khuchi wngjak bai bo. Hwnkhe tamo hinkhe borokno bisi edik sedik thangwi samung tangna nangya, nok bisingo nok bisingo no joto attach, bathroom attach, kitchen attach, aboni bagwi borok kosto wngjakya se hinkhe ma joto samung khaina khe nokni baira mangsa khainani ma khe kosto wngjago, aboni bagwi busy, busy life, aboni bagwi kaham kaham video edit khaimaya, time kwrwi, samung pura paya khe se edit rok ma khaina achugo, haini bagwi content rok aswk kaham tei saimaya, mobile hamya. Kwbangma reason tongo ani subscribe bariyani. Subscribe komni bisingo phano je masa musu nainai ang bai kok sapaima rok ma khe rosajago. Hwnkhe ang ma khe rosajak sukha dino, mane tongthok sukha pura nogo phai bahai ma sapai sukha ba ani subscriber ang bai kok sao mela malai ang bono siniya se. Tole nukha na paiya kaisa bo tole nukha phano ang bini bumung rok maya. Kok rok sajakya amtwi hai nukma hai nukma hai wngkha agi rogo. Hwnkhe bo phai kok sapaikha, ani subscribe khaijak, ani subscriber hinwi sapaikha, ang ma khe rosajak sukha. So, belai belai thank you, mane Siyari nono.